El 18 Tebaxa ev sal e mamosta Bedel Berwarî bi tometa xirabkarînana amîrên peywendiyê hate desteserkirin û du keys ser hatine vekirin. Di keysa yekê de bi kujmê du milyon dînaran hate sizadan û di keysa duwê jî de bêguneh derçû. Lê li şeşî meha 10 bingehê polîsa mamosta Bedel radestî hêzên asayîşê kir û zêdetirî 106 roja ye hatiye zîndankirin. Bo yekemîn car jî ji asayîşa giştî li Hewlêrê peywendiyê bi xêzana xwe diket û daxwaza gerdenazakirinê ji wan diket. Ev zêdetirî 45 roje bû peywendî bi me nekirî, ev rûke yekem car telefon peywendî kirî. Bisiyar halê me kir, hîn baş in û çavê li hewe bîtin. Wê emanet xwendina xwe, emanet nivîjit xwe. Ez yê baş im û gerdana me azak in hekem dilê hewe hêla bîtin. Da bêjin naaxivin, dengî jê neyînin, da tawanayî mast e, yanî bêhna wan teng te lê nehêt. Bi hestperastî çi pê ve nehat, yanî xwe dest madem desthilatê wekî dibêjin qedrê vê ev bêdengî negirt êdî ba nakem ez xwe bêdeng kem bi rastî yek car piştî ev bike axifna bavê min ku gotî gerdana me aza bikin heke min dilê hewe hêlay. Bedel Berwarî ku mamosta û harîkarê rêveberê qutabxanê bûye, cihê wî hatiye ladan û hewla fesilkirina wî jî hatiye dan. Zaroyên wî jî xerîbiya wî dikin û daxwaza azadkirina bavê xwe dikin. Bavê min harîkarê rêveberî bû li qutabxanê, ji postê wî hatiye ladan ku nûke nemaye wek harîkarê rêveberî. Mihawila tê de kirin jî ku wî fesil kin lê heta nûke me çi deng û basê wisa gulê nebûye tekîd. Peyama min bo hikûmeta Herêma Kurdistanê bi zîtirîn dem bavê min azad bikin. Çunkî bavê min Kurdistan çar parçe nekiriye. Bavê min Kerkûk nefirotiye. Bavê min boriyên neftê nedizîne. Bavê min mûçê xelkî nexwariye. Erê heta kengî dê xelk bêdeng bî ser daxwazkirina mafên xwe. Ez hîvî dikem hîn bavê min bi zîtirîn dem bavê min azad bikin. Û eger we pîçeka wijdanê hebî dê sibayî bavê min azad bikin. Parêzerekê tora parêzerên xwebex jî dibêjît, Niha tometa têkdana emna neteweyî li gor madê 156 yasa sizayên Iraqê dene pal mamosta Bedelî, lê ev made li Herêma Kurdistanê hatiye ragirtin û pêguhorê vî madeyê jî hîç palpiştekî yasayî nîne. Ew yasa li herêmê hatiye rawestandin, kar pê nayê kirin. Yanî ku ew jî têkdana selametiya civakî heta sizayê wê heta îdamê çû, heta sêdaredanê çû. Kurdistanê rawestandiye we. Li bedîlê wê madeyekê bû dênayê bêjinê madê 2003 bes di hebûnê de çi heqîqeteka wî madeyê her nîne yanî çi bendê yasayî wî girêdayî pîna vî wî babetî ve nîne. Ji ber hindê em bêjin yasa jimare yasa rêxistina xwepêşandana li Herêma Kurdistanê madê 14 hemî wan yasaya berî xwe Leqû dikir, nahêlib. Çiko yasa nî, yasa kevn ji nav dibit. Yasa xwepêşandana ve hemiya la didve, belam eve hindek xwendinê cuda rastî jî em bo dikin ji derveyî yasayê. Ji fermanber û mûçexoran. Eger te dît mafxwaz û azadîxwaz zîndanê ne û stemkar û gendelkar jî di serbest in, bizane ew tu yê li Herêma Kurdistanê. Li vêrê hêz û pare yasa ye û serwerî jî durîşm e. Amed Brîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Dihok.